Psalm 32. Dawidowy. Pieśń pouczająca. O, jak szczęśliwy jest ten, któremu przebaczono niegodziwość i którego grzech został zakryty. Jak szczęśliwy jest człowiek, któremu Pan nie poczyta winy i którego duch jest wolny od fałszu. Kiedy milczałem, słabły moje kości z powodu bólu, który mi wciąż towarzyszył. Ponieważ dniem i nocą ciążyła na mnie Twoja ręka, a moja rzeźkość znikła, jak podczas letniej suszy. Wówczas wyznałem Ci mój grzech. Przestałem skrywać moją winę. Stwierdziłem, wyznam na przekór sobie me nieprawości Panu. Wtedy Ty odpuściłeś winę mego grzechu. Niech więc modli się do Ciebie każdy oddany Tobie, gdy jest czas na szukanie. Tak nie dosięgną go wody nawet największych powodzi. Ty jesteś moją kryjówką przed uciskiem, ochraniasz, sprawiasz, że zewsząd słyszę okrzyk wybawienia. Pouczę Cię, wskażę Ci drogę, którą masz iść. Będę Ci służył radą, na Tobie spocznie mój wzrok. Nie bądźcie nierozumni jak koń albo muł. Trzeba wędzidła lub uzdy, by je opanować. Na bezbożnego spadają rozliczne cierpienia. Kto jednak ufa Panu, tego otacza łaska. Weselcie się w Panu, radujcie się sprawiedliwi. Wiwatujcie wszyscy ludzie prawego serca. Amen.